Tinduk enggau bangkai bini ba langkau umai. Terima kasih ngagai kita ke rindu mending ke cerita seram ari channel Karya Kenyalang Network. Terus ke nyukung aku, minta kita semua subscribe sampai 100k ulih enda? Ngambi aku lebih semangat agi ngiga ke kita cerita ti manah-manah, ngambi ke kita enda tinggal cerita ti meri teladan ti beguna ngagai kita semua. Ngajar nuan, ngajar aku. Anang lejuk mega komen sereta like au. Nyadi saritu aku bisi nerima kiriman ari Dara. Enggai masau masa agi aram kitai sama-sama mending ke cerita ari Dara. Nama aku Dara, saritu aku ukai nusi cerita aku empu tang aku nusi cerita kami serumah ti tinduk enggau bangkai bini iya ba langkau umai. Nyadi cherita tu nyadi dalam taun 1998 suba. Sebedau aku nusi cherita tu, aku udah nanya sida indai ku, apai ku sereta kami serumah panjai ngambi cherita tu lebih nyemetak alu ditampung aku ari siko-siko sereta enda bebelit nyamai didinga kita semua. Nyadi dalam taun 1998, maya nya aku ke bedau mit baru pemberi tiga. Nembiak pemberi sekul maya nya semua sekula ba rumah panjai. Apai indai maya nya mayuh kereja umai, iya ke laki bisi kereja kem balak. Nyadi dalam taun 1998 nya menua kami agi pabo antu enda baka diatu. Maya nya kurang agi ari kelia tang dalam 1998 nya agi bisi kelebih agi ba menua kami laban kami semenua agi ngena adat lama sereta arap ke penti pemali. Menua kami tu sigi jauh amat. Ngagai pasar aja udah 12 jam. Laban ke empai datai jalai maya nya nyadi kami semenua ngagai pasar ngena perau aja. Nyadi menua kami tu sigi jauh laban kami ba pala menua. Nya meh enti kami semenua tu enti ke pasar mina sebulan sekali nya pen enti bisi pengawa baka ngagai sepital tauka pengawa-pengawa penting aja. Ukai nama pedih kami menua tu laban bebatak semua ngena perau enti ai langkang. Enti nurun ke pasar mesti pukul 3 pagi pukul 4 pagi baka nya udah mupuk kami ari rumah panjai enti enda ditinggalka orang. Enti nadai penanggul enti ai enda langkang enda bebatak pukul 3 lemai baka nya baru datai ba pasar. Udah nya berumban-berumban meli barang laban ka mulai kediri baru. Nya meh kami serumah tu jarang ke pasar laban enti kami ke pasar sigi bemalam ba pasar dua tiga malam baka nya baru kami mulai kediri ke rumah. Nyadi pulai ngagai cherita kitai tadi, nyadi kami serumah tu bisi aki enggau ini tu melaki bini kangau aja nama seduai iya Aki Andan enggau Ini Andan. Nyadi seduai iya tu maya nya berumur 60 lebih taun baka nya. Duai iya idup kediri laban anak seduai iya udah belaki udah bebini. Anak duai iya mina dua iku aja. Dua-dua anak iya diau ba negeri ngugika orang nadai ngibun duai iya. Udah anak iya belaki bebini bisi rumah tangga anak iya nadai mulai kediri ngagai menua nadai pulai ngagai rumah panjai. Nyadi aku ka nanya kita semua, kala ninga orang tau tepang kita, orang ke bisi penemu nyumpah orang. Enti iya bejako sigi ngasi nama utai ditepang nama utai disumpah iya. Baka ngasuh padi kitai enda mansau, ngasuh utai tanam kitai tu enda idup, empa jelu, nyumpah utai tanam kitai, nyumpah jelu ditupi kitai. Tang sida tu mina ulih nyumpah utai ke jai aja, utai ke manah sigi enda ulih sida nepang semua. Nyadi ini Andan tu tadi tau tepang. Nya meh kami serumah tu kejek ke iya ngai meda seduai melaki bini iya. Enti manuk, babi tauka utai tanam kami serumah tu mati, semua kami tu sigi nyalah ke ini Andan nya. Laban kami ngumbai ini Andan tu ke papas, rangka ngai meda kami serumah. Nyadi bisi sekali, indai Ludo tu baru pulai ari kebun iya, alu muchau-muchau meh tudah indai Ludo tu tadi alu ngetu ba ruai, alu madah ke bala sida ke betugung ba ruai nya. Tu nadai kereja orang bukai, nadai pengawa orang bukai, sigi ini Andan ke jai nya. Ka parai-parai aku tu nanam jagung aku, nanam entekai aku. Baru nyumbuk tudah nya, baru bebungai, alu enda nyadi, alu jai. Eh, ukai ngedai aja wai. Enggau aku baka nya meh. Ji peda di umai ku taun tu. Ni bisi diketau aku jai magang empa jelu semua ambih nadai guna nadai ulih diguna agi. Kita penemu dini ku bumai ngelama tu dia belama-lama nadai umai ku tu jai ngelama-lama tu. Taun tu aja. Nya meh udah ini Andan ke mansa umai ku sehari nya alu disumpah alu ditepang alu enda nyadi padi aku. Eh, tau buru kitai aja dua iko melaki bini nya ari menua kitai tu. Nadai guna kitai serumah ngeduai iya. Enti jelu, enti utai tanam kitai ambih ditepang iya. Nadai penyadi kitai tu serumah ila. Tebeluran kitai tu laban seduai iya. Nya meh menantu anak enggai pulai kitu agi laban tusah tusah ngempu indai jai tu tepang baka indai iya nya. Uji kitai tu tepang nyadi kaya enda lebu. Nyau siku-siku meh bala sida ibu ba rumah panjai tu sebana ku tai tanam sida iya, sebana ku tai tupi sida iya, semua jai magang, semua mati magang. Sida ke bejai ini andan tu bisi 6 7 iku baka nya sida betugung belah ruai baka nya. Kita penemu mulut kita Iban tu pama bejaku sigi nadai dipampu, sigi nadai merening kiba kanan, meri semeri sida nuang senuang sida bejaku bejai ke ini andan tu. Udah nya benung sida ke rancak benung berandau ke ini andan nya sekali ini andan tu temansa ruai sida iya nya tadi laban ini andan tu ka meli gula ba indai jawi. Ini andan ninga sida berandau bejaku ke iya alu diperening siku siku sida tu tadi. Udah nya alu ngetu sida bejaku nadai agi sida berani bejaku agi neh. Udah nya alu mupuk ke bilik sida gadai gadai semua neh enda merening ini andan enda berani sida merening. Eh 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 ini andan jai, ini andan antu, ko bala nembiak ngemelik ke ini andan. Ini andan alu ngambi wi ke bisi beruai dia alu ke maluk bala nembiak nya, Lari lari ini andan ngagai, ini andan ngagai, ko bala nembiak. Nya meh meri ini andan tu makin bedendam makin pedih ati enggau bala sida serumah. Laban bala nembiak pen enda bebasa ke iya berani ngemelik ke iya laban diajar apai indai sida iya. Nyadi malam nya tuai rumah ngagai bilik ini Andan enggau aki Andan. Aku tu ukai nama wai. Enggai enda madah ga laban aku ke tuai kitai. Mayuh kitai serumah tu ngasuh aku madah. Nyadi aku ka ninga saut deh ini Andan. Aku tu nadai buti. Enda aku meda enda aku nyangka. Enti deh amai. Umbau meh ini Andan nepang-nepang utai tanam, jelu tupi kitai serumah tu kasih ke sida iya. Ini Andan merening aja tuai rumah tu tadi tang iya enda bebunyi. Mata iya melut merening tuai rumah. Enti sida iya enda jai enggau aku, kapa aku ka nepang utai tanam jelu tupi sida iya. Tang sida iya ke ngepun dulu. Orang jai sigi tulah belama. Sigi pedih belama. Tuai rumah ninga nya alu nelan riul ninga jaku indai Andan. Udah nya tuai rumah enda berani agi ka bejaku, udah nya iya pun alu pansut. Dipandak ke cherita meda sida serumah kelalu mayuh ngai meda seduai melaki bini, nyadi duai melaki bini enda entu diau ba rumah panjai agi, seduai diau ba langkau umai. Nyadi sebulan sekali baka nya baru seduai iya mulai kediri ngagai rumah panjai. Nyadi langkau umai kedua-dua iya diau nya bisi 40 minit ari rumah panjai enti jalai kaki laban seduai iya nadai perau. Nyadi langkau umai ini enggau aki Andan tu sepiak tanah kami enda bulih 15 minit baka nya enti jalai kaki. Nyadi apai ku tu sigi orang ke bagas lalu ke tanah baka nya meh laban ba tanah kami tu sigi endur kami nanam buah dabai bisi buah sibau buah rian baka nya. Nyadi apai ku tu sigi selalu ngabas tanah kami nya ke sepiak umai ini Andan enggau aki Andan nya. Agi pen indai ku tu bisi nanam sayur mimit ba tanah kami nya, apai ku pun bisi ngaga langkau ba dia. Nyadi enti apai ku tu ngasu, apai ku tu sigi bemalam belama ba langkau ke digaga tanah sepiak ini Andan enggau aki Andan tu tadi. Nyadi tiap kali ngagai tanah ngagai langkau kami nya, kami sigi mansa langkau umai aki enggau ini Andan nya. Laban dipansa nuju ke tanah kami nya tadi meh. Nyadi kami sebilik tu sigi enda sibuk enda kisuk ke orang, enda bejaku enda bejai ke orang. Bekeni pen orang bejaku ke ini enggau aki Andan tu, apai enggau indai ku sigi manah seduai iya. Agi pen kami sebilik tu sinu meda seduai iya melaki bini udah ga udah tuai, bala uchu bala anak pen udah enda ngabas udah betaun-taun bisi dalam 5 taun baka nya maya nya. Kadang-kadang ngetu meh kami tu ba langkau umai seduai enda lama, apai ku tu ke udu berandau enggau seduai iya. Manah ga seduai deh selalu ngenah ke kami tu kupi, ngenah ke kami sebilik tu utai dempa semua, suah kami enggau seduai makai, berandau, nanya berita seduai iya. Aku agi ingat maya nya maya kami ke ngetu ba langkau ini Andan. Maya nya aku benung bedepan kulam ini Andan. Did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 , ku aku ngangau ke itit. Kita penemu nembiak umur 9 taun baka aku ke maya nya sigi rindu kita main ke tanah. Nyadi enda lama udah nya datai ini Andan ari belakang ku. Patah kaki itit nya lagi. Lemas iya udah nya. Sekali ku madahka kita bala peninga, amat a, kaki itit nya tiba-tiba patah. Itit nya alu lemas udah nya. Aku asai kena pechaya. Aku ngusuk-ngusuk mata aku. Mak! Mak! Ku aku ngangau ke indai ku. Udah nya, ku madahka kita, aku amat takut aku ke ini Andan. Tiap kali aku mansa langkau ini Andan nya, aku alu merap indai ku tauka apai ku. Aku enggai agi bai ngetu ba dia. Laban aku meda gaya ini Andan tu teseram-seram. Depan apai indai ku enda agi tang enti merening ku. Seram gamai iya takut ku meda iya. Senyum iya maya iya ke bejaku mata iya merening aku. Ii enda sanggup aku ka nusi ka ngingat ke bekeni mua indi andan iya ngagai kita seram takut takut aku. Nyadi bisi sekali maya nya musin ujan bangat bangat ujan siang malam ujan enda ngetu ngetu ngetu. Nyadi apai ku tu meda ari ke jai semua enda agi ngasu semua nadai agi ngagai tanah kami. Nyadi enda meh apai ku tu ngabas aki enggau ini andan agi deh laban iya nadai bejalai ke tanah kami kin agi. Kami maya nya ka undur ke pasar pen enda berani laban ai sampai bah ba menua kami semua takut meda ari takut meda ai semua. Ukai sehari dua aja ujan nyau beminggu-minggu ujan maya nya enda ngetu-ngetu. Nyadi bisi sekali, laban ke aki enggau ini Andan tu sigi nanam sabi ba umai seduai iya. Laban ke maya nya hari baru ngetu ujan, tang tanah agi lichau kita penemu ati hari ujan sigi lichau tanah anang agi tanah kitai ba menua berumah panjai deh. Nyadi ini Andan tu iya enda mending ku jaku laki iya. Pagila meda ngabas ensabi deh nya agi lichau tanah. Eh pagila ujan meh. Enda ngetu hari tu ujan, enda ngetu-ngetu. Nyamai ku nurun diatu, ku ini Andan ngelaban laki iya. Ninga nya enda bejako ga tudah laki iya tu tadi. Deh ga umai seduai iya nya renjan kita penemu menua kitai sigi bebukit-bukit. Laban ini Andan tu enda mending ke jako laki iya, iya pen alu ngabas ensabi iya. Nyadi nyau mih ini Andan tu tadi ngabas ensabi iya tang aki Andan tu diau aja ba langkau umai enda enggau iya deh. Empai bulih sepuluh minit bekenya, sekali ini Andan nyerauh, Parai aku parai! Enda lama udah nya ninga utai bedarup aja. Nemu nya ini Andan labuh ari tanah nyin. Aki Andan lalu merejuk ari tangga enda berasai kaki iya nyingkang. Nadai tak ambi ke selipar semua, berumban meh aki Andan tu tadi ngesah ini Andan. Chakuk-chakuk meh tudah tuai laban aki Andan tu sigi udah bungkuk. Nai lapa deh wai. Aku udah madah anang anang tang dek majak wai. Ku aki Andan megai ini Andan nya udah bedarah semua. Tanah tu nyadi saksi tua ba ditu wai. Empai ambih utai sebut ini Andan, ini Andan nya mejam ke mata enda bedaya agi. Anang ninggal ke aku wai. Wai. Ku Sabek aki Andan diterutu ujan, ujan nya bangat baru maya nya. Aki Andan alu ngangkatka ini Andan ke langkau. Ugh! Ugh! Ku bunyi aki Andan bendar iya ngangkatka ini Andan begadai-gadai enggau tubuh iya ke enda dapat nya. Darah ini Andan ke betanah nya beresi magang ditinggang ai ujan maya nya. Ugh! Ku aki Andan. Agi, agi aki Andan tu ngangkatka ini Andan. Nyau seput-seput aki Andan. Ka sejam baka nya aki Andan tu narit ini Andan. Ambih tubuh aki Andan rajai magang kah keduri semalu semua nadai dipeduli iya. Angkat eh wai, tu aku wai, wai. Ku aki Andan besabak-sabak tang ini Andan enda dani-dani. Udah nya pemuas iya meh baru aki Andan tu atai ba langkau ngemai bangkai bini iya. Aki Andan nyabak baru. Sapa enggau ku udah tu wai. Wai. Tang ini Andan nadai nyaut iya. Ini Andan nadai engkebut. Bisi lima jam baka nya meh tudah aki Andan tu nyabak kediri nyau kisuk-kisuk. Enda ulih aku deh nadai. Nyadi makin hari aki Andan tu makin gila. Iya nadai madah ke kami serumah bini iya udah nadai. Iya tinduk enggau bangkai bini iya. Kami serumah pen nadai ngabas seduai iya laban kami serumah sigi enda ibuh ke iya apai ku pen nadai ngasu nadai ngagai tanah kami. Ake Andan tu diberi iya belama bini iya mandi setiap hari, digari iya baka bini iya tu ake bedau idup. Disangkung iya berapi, disangkung iya manduk lauk. Bejaku kediri meh ake Andan tu tadi baka ke bini iya bisi nyaut iya. Iya empu ke nanya, iya empu ga nyaut. Am wai makai tua. Nama lauk panduk deh sehari tu wai? Kasam sapi wai. Deka amat deh makai kasam sapi. Udah nya nyabak ga tudah ake Andan. Dini deh wai. Sunyi amat aku nadai deh wai. Nadai agi orang nyumai ka aku wai. Udah nya ketawa kediri ga ake Andan. Nyadi udah hari nya kami serumah tu selalu kena kachau. Bisi sekali, Apai Sali kami serumah tu nurun nyala. Maya nya hari ga udah petang nyu silau-silau enu ka malam da hari. Nya kini ga deh Apai Sali? Ku Indai Sali nanya Apai Sali. Kin ku ka ngabas utai ka ai kin. Hari tu udah enda manah anu mesai-mesai agai ga dek tu ka ngiga utai ka ai kin. Eh enda lama aja. Enda jauh aku ba pendai kitai dia aja. Neka dek meh. Lalu mupuk meh tudah Pai Sali tu tadi bebai ke jala, bebai ke duku, uyut enggau pichit semua. Datai Pai Sali tu ba pendai din, sunyi aja pendai. Nadai orang mandi ba sungai, nadai orang mansa kulu, nadai orang mansa kili. Semina iya siko aja. Nyepi isi ke chelap alu digulung ke iya semakau tudah tu tadi. Kena iya ngangat ke isi sebedau nurun ngagai ai tama ngagai ai. Sekali udah nya tiba-tiba Apai Sali bisi ninga orang ke betabuh. Teng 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 teng. Teng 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 teng. Sapa betabuh malam-malam baka tu? Ku Apai Sali bejaku kediri. Benung nyingkang Apai Sali tu ngagai ai udah nya pegu iya alu nyerekuk magang. Tang Apai Sali enda ibuh ke nya alu nyala Apai Sali tu tadi nyala senyala semua. Sekali bunyi orang maluk-maluk ai. Makin lama makin balat sebalat balat sebalat. Apai Sali malik kanan malik kiba nadai ke orang. Parai. Ke bunyi suara utai nya enda ngetu ba pending Apai Sali ke bebunyi nyau makin semak sesemak. Anang achau ku dek, aku ka nyala ikan aja tu, ku Apai Sali merani ke diri empu. Udah nya nadai ge utai nya bebunyi. Apai Sali lalu niba ke jala iya baru. Udah nya ditarit iya jala, sekali jala iya nya tesangkut. Ditarit tarit iya enda ga ulih. Ka penda nyelam ga Apai Sali tu tadi ngagai ai. Benung tudah tuai iya nyelam, sekali iya meda ini Andan. Mua iya puchat, buak iya ngerembai, mata iya nyau ka pansut. Apai Sali tekenyit. Bendar Apai Sali tu narit kaki iya tang utai nya majak narit senarit kaki iya. Ai sida iya nya enda dalam pabo ai sungai sida iya nya. Tang laban kaki iya nya ditarit ini Andan nya mih iya enda ulih enseput maya nya. Pemuas iya meh indi Andan nya baru indi Andan nya ngelepaska kaki Apai Sali. Ku Apai Sali batuk-batuk laban ke lemas bai bibat enggau indi Andan nya tadi. Apai Sali enda peduli ke jala iya, iya lalu berumban ngagai pendai semua. Sekali peda iya ai nyau begelumbang aja, nyau bepusin naning aja ai peda iya nu nyadi puting beliung. Ka Pai Sali. Belanda Pai Sali tu iya nadai malik ke belakang, iya mina malik ke depan aja. Pai Sali tu belanda, belanda, belanda. Sekali Pai Sali tu tepuruk ba madang tubok. Tulung! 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 Bendar Pai Sali tu minta orang nulung engka orang bisi mansa semua tang nadai orang. Apai Sali nyabak dah ga pichit iya uyut iya nadai sempat dibai diambi iya tadi bai iya berumban lari semua. Enda lama udah nya, tudah Apai Sali tu berasai ditegu-tegu orang tubuh iya tang nadai dipeda iya. Sapa dek? Anang ngachau ku dek. Sepik dek, gaji dek, tulah dek. Udah nya pala Apai Sali baka ke bisi ditarit orang, Apai Sali pen nyau udah pansut ari lubang nya. Laban ke utai petang Apai Sali tu enda meda, sekali bisi buluh ba depan iya nyau berayun, Apai Sali tu enda sempat ka lari semua, buluh nya ngam-ngam kena lengan sepiak kiba Apai Sali. Aah! Pedih! Pedih amat! Hehehehehehehe. Sepik dek gaji dek tulak dek. Pedih amat tu indai, tulung aku, tulung aku. Buluh nya nyau bagi dua empa penalam lengan Apai Sali tu diachuk buluh nya tadi. Munyi seput Apai Sali makin lama makin mit makin gadai-gadai laban iya enu ka luput enu lemah selemah. Indai Sali meda jam udah pukul 10 malam tang laki iya enda pulai-pulai. Lama amat apai ditu enda pulai Sali, ku jaku enda lama iya tadi diatu udah malam diri hari tu. Aram enggau aku ngiga apai dik, bai pichit tanggi da ujan hari tu. Seduai menyanak alu berumban, maya nya ga ujan, guntur, kilat semua agi tang seduai menyanak enda ibuh enda kiruh ke ari ujan ari jai semua. Kini seduai deh indai Salai. Balat amat ujan ba luar nya, ku orang nanya seduai ba ruai tang seduai nadai nyaut orang nya. Enda bulih lima minit seduai menyanak, udah nya seduai datai ba pendai. Oh Apai Salai, Ni dek? Apa? Apa? Ni dek apa? Seduai menyanak alu ngangau ke Apai Sali. Udah nya, tiba-tiba bisi orang enggau seduai iya ngangau ke Apai Sali. Apai Sali. Seduai menyanak alu beperening. Mak, mak ninga dek mak. Anang mayuh jaku. Jampat giga apai dek. Seduai nya bepegai-pegai enggau pangan diri. Udah nya seduai tepeda ke uyut pichit enggau keresa Apai Sali ba pendai. Nai Jang, tu barang apai dek tu kini ke iya? Agi ba ditu iya tu enda jauh iya ari tu. Apa? Ni deh apa? Sali nyu nyabak semua ngangau ke apai iya. Ke bunyi utai ketawa. Ambih endur bependai nya endur seduai ngiga apai iya. Sampai madang tubok pen udah digiga seduai tang nadai dipeda nadai ditemu. Apai Sali tu meda anak enggau bini iya ngiga iya ngangau ke iya. Tu aku Jang, tu aku wai. Dipansa-pansa seduai kin kia Apai Sali tu tang duai iya tau enda meda Apai Sali ba dia. Apai Sali enda dapat ka angkat laban tubuh iya udah engkah ke buluh nya tadi. Nyentuk ke Sali tu duduk depan apai iya empu tang iya tau enda meda apai iya. Bendar Apai Sali tu madah kediri megai-megai anak iya tang nadai diasai iya tubuh anak iya asai kena diteguk iya asai ke ngerimbas-ngerimbas baka nya aja. Bisi sejam baka nya seduai mindai iya ngiga apai iya nyepi kena alih seduai iya, seduai alu mulai kediri ngagai rumah panjai alu minta tulung orang. Oh tuai rumah, tulung kami duai menyanak tu tuai rumah, apai Sali ari pukul enam tadi madah kediri empu nyala bependai kitai dia aja tai enda pulai-pulai peda jam diatu udah pukul berapa. Keresa bisi magang ba pendai dia nyentuk ke insap semua bisi magang tai iya nadai ditemu kami duai iya menyanak. Ninga nya sida serumah alu begau, Aram! Aram kitai ngiga Apai Sali! Bisi 12 iko laki baka nya ke enggau termasuk enggau tuai rumah. Sida indu semua nganti berumah panjai, nyau kesal magang meh ati kami serumah maya nya. Udah nya datai ba pendai, sida iya alu ngangau ke Apai Sali. Apai Sali ngepai ngepai sida iya magang ba madang tubo nya tang nadai siku ninga nadai siku meda. Tiba-tiba Apai Jawing ke bedepan dipalu orang ba pala ari belakang. Akai, pedih amat. Nama kita tu main-main? Sapa malu aku tu? Eh, ukai aku, ukai aku. Eh, aku ukai meh. Ya udah kita lagi laban ku siku-siku. Kitu dek, enti deka. Kitu dek, masang, masang dek. Udah. Ya ukum ku makai kita tu lagi. Nak temu pengawa kita tu lagi. Ari tu udah malam ujan agi. Kita tiga kin kile, kita tiga kulu, kita tiga ke depan kin, ke bukai enggau ku nganti bepenat ditu. Udah nya semua mupuk magang, bisi dua iku aja enggau tuai rumah nganti bependai. Tang maya nya tuai rumah baka ke bisi ninga orang bejaku. Enti sida jai enggau aku, kapa aku ka nepang utai tanam jelu tupi sida iya. Tang sida ke ngepun dulu. Orang jai sigi tulah belama, sigi pedih belama. Nya munyi jaku ini Andan sebedau tu. Nyau gelesik tuai rumah ninga nya tang iya diau aja ngaika rayat iya takut ngaika rayat iya lari. Enda lama udah nya tiba-tiba ai nyau nyadi deras, ai nyau niki seniki. Akai! Akai! Ku munyi orang ari ili. Parai! Ku parai! Ku munyi orang ari ulu. Hihihihi! Semua ninga magang. Semua beperening. Ini Andan alu mansut kediri enggau pendiau iya ti seram. Buak iya panjai. Mua iya jai nyau pansut nanah magang. Kukut iya panjai. Ulat magang ba pala iya, pansut ari idung pansut ari pending. Udah nya ini Andan nya baka ke duduk ba ai, tubuh iya tena tenggelam. Udah nya tubuh iya mindah kin kia, iya lesap sekejap ba ai, sekejap ba tanah, sekejap ba atas ba pun kayu. Enda senang kita serumah udah tu. Semua utai tanam kita enda nyadi. Semua jelu ba menua tu deka punas. Nadai ikan, nadai rusa, nadai babi agi. Nyadi bala peninga nangka tu aja tusun satu cherita tu laban cherita kelalu panjai nya kebuah aku ngaga tusun satu enggau dua. Tusun dua udah upload aku seretai ulih peda diatu. Terima kasih ke sukung kita semua.